fees school fees na nyumba naye nabo konyora gwekonyire nabo konyora uri buya igekera kwangere gotora matunda aya totebekire wiki nabo konyora ria matunda atobire nande gwatora okonyora amatunda aya kero wiki ya korire gwirende ya erire nabo konyora nande wiki iyende ana matunda cikurigereria guna tobete rime rimo ekiagera chumatane ri nuona arenge chiro wona kero gwe na arenge chiro bono nande tumatane enjaga ne iringi kechi chiro lakini bono muajire bono kabeire aje nabo okokora ki okuna kogenda keri wiki obona bwo buya bwa pada ideni rio muntu kwa bwate gusikwari kuribe kiombe aya kwaribire ekero kurigereria igaseriro bari turi agusi abantu abange bakora tika basime kama toke basime kechingeni gose basime kebituma una bagusito narete ayengi ingiura kwande buno sime keta matindogoro yo na kiaba amatindogoro aya na tindogoro buna aya injinara akoriro buremi obubye bituma na akoriro okonyora nga burimi buri bituma mbiri komenta obuye borabwe bugasaine komenta lakini bituma mbiri komenta igori aya ne bituma ebi oburwaire mbore bogocha bwaicha bwari bituma wono obuya bwa matunda aya buna nje nanyarigereiri obuya bwa ekibesa kiaya nchikorete ki nchiroche kaine na ekero chiroche kaine tari chire guchiyabura ekero bwate connection nabo konyora kwanyorire chiro ayane nimbwate customer yane kuira Kisumu erego icha yaicha twateba ni stokumena na yaicha yapima chikiro yagenda naro amatunda aya bono buna bwo buya bwaye tinkore ngani no muntu ri chibando nabo kogesa limo ogenda ugure bituma uri okugure bituma kuri nyoye chigunibe rotereke eki nabo chiko gusuguma igobono buya bwa matunda mbororo bobwete chibando igobono nakinda teberi nyoye nabasayi bari abake bari baturigerere tiga igase Ndizi TV bagende bachibara ibundisa igoro yoboremi bwa matunda na bakonyora baguchikomenya buya na kyogo watebira matunda yago gakwenda Kisumu na kyogo nyatwa na ende na kyogo nya park elindi ria kera pimiru agenda Kisumu na ende na kyokonya iga ekero toko kwenda nkunyatwa litunderia igogotwira aga gwatu nege kokiaye gwatu bono buneririre iga bona anu okubuturira kwamana kuruo kwarete binyorini ebibya kira misini kwaruo kwa bisiba ekenyorini kerie kero ye ichoire bono liga guchigoicha orina ntwakiranete sini ero iche upima chikiro irenga chiakora irenga chiaba ero oirochikwa ero oirochikwa bono kuruagu na bakogenda ari Kisumu oendo niororo oirasa kuire guchakira bono njitwa akuranire nere obuna lakini challenges nchiyo chiro chichirembe buna ndoche tukona kogenda ni nere aseriro berie turi agusi bagusi barobumba ngo chibare barakugoria matunda yaiga abagusiba minto barabuo umete mbara nara matunda aya buya bunaga igantebe amatunda aye banarete ngatwa tuabere tonyunyunte aroboro narwanje tesoko nyunyunte omanjo marigara lino igwete buna bagusito rabasiereri tonarete kuriera matunda aya mugondo kwa sababere ngatiga nyunyunte gwakorana otamanya tinga matunda aya nabwato buya bwaye nabande baino molesko gabuni go mwande tukurigereria matunda abuna korokana onda atebanga litunda lingo simeka soro bago libwaterere igo kwara litunde ndi bwato buya bwaye nditakire gosimekwa nande nditakire gokoreru oburendi elinde lyo nyara ko bagokonyore nengo kuruoro otali kusaba monto besa yenda kutubwatia ase mitandao yetu ya Ndizi TV muna Ndizi TV News na boigon na bogotumira SMS gwetera nambe yara se screen yao tonlo gusanga so bwamo ntole no yo minto ga igamo gondo kwayo yo minto ogandra to gotweresera mange igoro yo burendi bweli tindogoro igoto basi kuskagandra ko bamona intu nyandro kwatabire ngaba gusiba ite bago chibasiereri basaba litunda ngangandi bono okonyora barabumba li serious bamanye ngari tunde ringo konya liro mubero abo ya barabugo barenga ki ya bwakibuna gwatora karara tuga kinyo ena tatu kwa matebya ali tunde ringo ninde otebanga karanga igo ndara igo senkwansalire bono kwa raisu rutari mangana no cho mwelimo na boko mwa lakini bono lia kabere kumanye tari gocha gokora ki tari gocha kugura lakini ngo batebye njenda batebya bagusiba minto mwari ritunderi ngokonya liro mubere buna bono chinga kiji chia corona abangi nabanya kunyunyunta ari nabaga kanyomba nabali uko bakonya nyoe nabana
ngokonya rira se mibere yaitu nyandoro andake nkorora tura matunda ya buna bagusiba itu bara basireri na gwatebire buna matunda wa ubunaye igokunyira Kisumu na nkora tori chikantri chisiko se chinse chisiko ngotoma bara matunda gocha barubu bapageti buya amatunda litwanyara toko batokunyagura chibesa chinyingi na inuga iga Kenya bugo se buna ga gusibu nayo murimi nkonyorore challenge ende bukoru chinse chisiko buna bara bakoleta matunda abo challenge chiro chikorukorusiko amatunda narekera burite Uganda nari bakugura yaitu amatunda naragocha Uganda ichasari chiro yaitu ya busongo kwamana kuigwa rere chamwe yarenge boso erina yari challenge tokonyora nyoene chinse chicheisiko abantu egento nane ndachiko ba advice abantu mbanjete amatunda ya isiko lakini nche nkogotebia amatunda ari isiko ari greenhouse tanga buna yagwa kwaso mugaso litunde lirio mugaso ndire ligi yake igo bono challenges chiri nkorora chinyinge nekera matunda arwete isiko nariye chire kuamba kubora lakini litunda liaguocha chikiro kwanyora bono kiro konyoninse onye kware konyoni for example 90 80 kwanyora bono yachire baka 50 bono nero challenges ikiagera ekero konyora challenges chinandi gwa chikwarengererie nchero gwake pampu ikiagere pampu gukonyaka baka igora nekero konyaka guikaigora au imogetio kobokorosete bono gwa chikwegunga bamura nabo nandi nanyora chibesa chinki ikirigesa buna nsunge toko bako guchigoro igana arosire bono china chi challenges tokonyora inkira tabia serikali yaito ya county ya Kisii enyara ko bage kurigeria andake ase oboremi buno bwa matindogoro egento ndatebi county yaito ya Kisii county tiga eche erigi bono buna mwachire iga mwokore kimoto tarere ekero mwato tareire tobatebio bokonguto bwate litangani ototagete totebio yo mwesi migo ito buno nkwae nkiagera ngukwana bare na serikali gochigoro amoyo batoyereri amoyo rera abire chiri busano bono ko butwara chiri busano monto moremio inse takorema ekero batoyereiria amoya aya ntonyare tokonyora ligori ligiya arafu nande tobeka mo buna intu abaremi twamanya kurugo twanyora chichiro bune chicheisiko na intu twaru assess gochiari ase county ekiagera matunda buna yonsi pinyarete county enache nabokonyora chibesa chitu chigotigara gai amatunda na intu twanyaira isiko ekiagera na araji kurigwo gochisiko igona kinda sabe serikali yaito nere tubwate cia ase side eyo etoberange emanye ng'abaremi mbali bakarime reserve ekiagera nintu na intu toko koraki tokogera na intu county yaito yanyora chibesa igo bono na kinda sabe obuoyo mono obuoyo ekiagera agaiga buna matunda aya ngenderete kwa vesti igagendereta anyora obuoyo tetakeiria nacho obuoyo aria guchimotu abana barie baguchikobeka bitunde bike atanyoreti obuoyo igo bono gento nkorera nche no obuoyo bono akemurari alafu negento kende ndasemia abana ba minto bari isiko bakurire chisukuru asara ake kenda ebeke metenyo 200 beke metenyo enemia litunde liye ligokorageri kore koganyerete kioganyete kwagera gwasomire koganyete gasi yago litunde liye ligosoa gukorageri ochonyore chibesa ekero kwarikiru onyore chibesa no bwate chiogo kombera nyoene nyombo gwansira obogima nabantu bali babwata asake asari yake gongo basaba bali babwata asara ake bagende banya maintain basimekeri itunda ekero basimekire litunde libabeke nasegeta akeigo ne litoke nabakonyora gakona korageria abantu baye buya nandi takonyora ncharakere nyomba igo bono nakinda ateberi omugusio ndo ndigerereti orio ndo chikoruga iga Ndizi TV kenda korumukia nandi kora serious oboremi obo tobaisa kubuira ng'oboremi nobo chafu oboremi obo nabubore oboremi bobwate chibesa gaiga Kenya besa teri gukubora nyoene nusu te gukubora ekiagara oboremi obo gobunka gasiende yonse igonkora abatebia baremi baria basaya bake kara test ya mangana y'oboremi nandi mo test y'ebintu ebike na mokonyora mwanyorire chibesa chino mucha kubanga na bense yari ngera isiga tuteneine tosumbogete tokona gukwana igo mwancho murigererio Ndizi TV igonko batenga mbuya mono asogontarera nabarari ba Ndizi TV mbuya mono mwangikeire ga mugondo nandi naremire bono nandi narinda getuji kurema bono mono side mbeke nyoene meteri bwa yemo mbarangeri mbatenga ninchu bono murigererio boremi bono ninyerweta ase gasi mbuya mono igo bono murigereria bono buna litunde rikwaikire mugondo ga nango tenga litunda liritabwatie riogo igo lire liruruse lakini gonta getura test litunderi oigo sen kwanza lire bune sote lifanta
Kusenga kirigwanse. Erigwanse sukari erengaki. Ayabono karari test yorariwa. Omwanchi omorigereria ena riri tunda omorimi itobwe litukoria rero nyandura nyareko bagakonga ante biri nyareko bakinkorigwo gose ne litunda linga bune soda ya Fanta gose ni igorire ringao. Omwanchi omorigereria litunda liga ni igori wansa mono. Nande nabate banga nigori bwate sukari nekene na anchira nde nigori bwate sukari okenga kiende naende imeyo morobeli Oboremi N'Obonda umera na 90 Mildred Momanyi wesemie na wesomia mange muna litukolia lero tu esemiria mange kurua somoremi osimegete amatindogoro aya somo nubwe kenyamorro umenyekanite buna passion fruit tiganda aragira nande ngandre kuria mange mugondo gaiga ndaigota. Bye bye. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi nigo bono yakini kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyomba ya old sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments neji nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire guikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunywere mbeo ekerurigireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywere chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chubwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asichitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni gebwate wifi iyutari wakanira chinse 29 ni gabwate libagarinene asura nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero.
Kirimambia chinsa ikominebire goika chinsa isato chiamambia nigo bono ya muganigwe asumurubirio bwoko motogyo monene umurubirio bwege singa ne presenta vini ekero kwa bokire ni maite na andake obotuko bo umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakolekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubirio bwege singa aiga no toko gochakiryo bwanso basenchera ere engiya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiyari urabi gukonyora toma yakote byo mwana tigako imoki yeso nerot omone no ngimokirie korunse gochi igoro kurwekerenge kemo gochi asekendo anya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekero togusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete ikinuliwa wesipingango tware tariki erionyari gonchoria Jumapili yao asumurubirio bwege singa na presenta vini omonene nerot yeso Mutaka wikota nenge bakali wikotene aje mutaka wikota nenge bakali wikotene ya mutaka wikota Kirimambia jama tuko yiwiki gochakire Jumatatu goika Ijuma chinsa ikomebire chamambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Kuna botambe to gochakeri ritukuri yao ase obwansu tumede na manga koraganire ritukuri goro no tuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensaki ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no moda tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe mwanjo muri ari ntura gotiga maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubirio no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuri yao asenchire ndunge kigima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera bneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota kirobenye mari bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na goto tweet ase at Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjera yobokirana boigona bagotonyora gwetera asenjera ye SMS basabali mogo torora kurwa sinsemo chama chengumbwana nsesmole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV Oboremi N'Obonda n'umurubirio bw'ogwesemia na kwimanya iguru y'oboremi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo Kenya ngima kwimokerera iguru Oboremi N'Obonda voigo oboremi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi chiamatechiria chiaisanikirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye
omwancho murigere lya konyo tutagenda omutimo kontu agotebingo cyo turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse igi omwancho murigere lya bono tiganda koira mpaka asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero omonto akwenda korusia oboke bono okoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro nanje ndesoka nanje nchikori oboko obu tobase goska Oboremi N'Obonda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na imbere nechidege kikumira isano Oba chenu ni goboro bwengencho mono asubagima bwao kurenda asagwetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kende tokoraririrwa gatokuria na riratokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kebocha una gondambe ngo batabinga eyanje bwanje kira ritukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba Ndizi TV. Ndizi TV Obwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi Manyeta se kemigete, diga konya kongamba gamba.
saba nimanyete una nansesene